Элгээйи оскуолатын 98 сыллаахха бүтэрбит ыччаттар төрөөбүт дойдуларын үбүлүөйүгэр үйэлээх бэлэх оҥордулар. Куоратынан, Сунтаарынан, Американнан олорор кылааһынньыктар сүбэлэһэн баран Бүлүү эбэ саамай көстүүлээх биэрэгэр «Таптал» диэн арт ыскамыйалаах түһүлгэни оҥорон таһаардылар. Манна эдэр да, эмэн да кэлэн тапталыгар билинэр буолуоҕа, кэрэ эйгэннэн туолуоҕа. Толкуйдаан бараммыт бу таптал үрэҕэ диэн биир единый мнение киирэн таптал түһүлгэтэ оҥоруохха диэн буолбута. Кэрэ сүрэх бэтэрээтигэр урукку сельпо хонтуоратын, билиҥҥитэ дьаһалта дьиэтин аттыгар аны Элгээйитээҕи сельпо тоҕуон сылын өйдөбүнньүк искибиэрэ арылынна. Бу тутуу атыы-эргиэн туйгуна Елена Гуринова уонна өр кэмнэргэ баһылыктаабыт Александр Миронов салайыыларынан сельпоҕа үлэлээн ааспыт туруу үлэһиттэр бачыымнарынан олоххо киирдэ. Ынарааттан ыыппытым. Манна таҥан конструкторы таҥар курдук таҥан ситтэр бүттэ уолаттар. Все байте. Оны Ляшев Николай Николаевич үлэлээтэ, Яковлев Николай Семенович үлэлээтэ. Кинилэр ытык ааттар барыта хуруллан тураллар. Сельпо тугу үлэлээтэ диэн. Тоҕо оннук именно кинигэ наада диэн именно бу дьоннор үлэлээбит түмүктэринэн биһиги Ленин орденын ылбыппыт. Онтон искусство оскуолатын аттыгар 2008 сыллаахха гранынан тутуллубут оҕо былаһаакката саҥардылынна. Тыа сирин биир кэлимник сайыннарыы федеральнай тосхолунан 1 мөлүйүөн солкуой көрүллэн, ону тэҥэ олохтоох дьаһалта эбии үп көрөн, аныгы, билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттэһэр дьэрэкээн оҕо түһүлгэтэ төрүттэннэ. Дьиэ кэргэн уонна оҕо сквера диэн. Онтубутун били хаҥардан требование эппиэттиир гынан хаҥа хаастарынан кыра оҕолорго, улахан оҕолорго анаан тус-туспа детский площадкаларын оҥортоотубут. Манна араас граннарга киирсэн, ити конкурстарга киирэн бу проект реализацияланаллар. Дьэ бу курдук Элгээйи күннэтэ сайдар, аны соторунан Дьуоҕалаах искибиэрэ барыбытын ыҥырыаҕа. Мария Кавлян, Вячеслав Борисов, Саха Сунтаар.